Na krovu Bojevnika je dopoldan potekalo srečanje, s katerim so člani mednarodne okoljevarstvene organizacije želeli spodbuditi slovenske politike in podjetnike k ponovnemu zagonu slovenskega gospodarstva s pomočjo obnovljivih virov energije. Nimamo investicij v vetrne energije, ukinili smo investicijo v sončne elektrarne, hidroelektrarne se gradijo bolj počasi, kot smo načrtovali, tako da stojimo nekako na mestu. Dvojambornica je izvrsten dokaz, kako v svoj prid izkoristiti obnovljive vire energije ter z biološko predelavo poskrbeti tudi za čistočo odplak. Sodoben satelitski sistem ji omogoča, da o okoljskih zločinih poroča neposredno iz vseh koncev sveta. Oblika pa ji zagotavlja, da lahko nosi kar 8 ton dodatne visokotehnološke opreme. We wanted also a sailing ship, but also a helicopter to have a helicopter landing on the deck and a helicopter also going into a heli hangar. And that's why we were not able to have a mast in the middle of the ship. Mavrični bojevnik se je na pot po svetovnih morjih prvič odpravil leta 2011 in jih lani tudi v celoti obplul. Na njegovem krovu je 15-članska posadka. Si alternano, giornate come queste dove abbiamo molti visitatori che vengono a bordo fino a giornate in cui prendiamo azione diretta e non violenta contro coloro che appunto distruggono l'ambiente. L'anno scorso in Corea c'erano 5 navi da guerra più 4 gommoni pieni di forze speciali che aspettavano me e un altro gommone che erano usciti da questa nave e io dicevo tutta questa gente per noi. Jadrnica s 55 metrov visokimi jadri in neobičajno življenje na njej sta danes pritegnila številne obiskovalce. Prvič stojim na takšni ladji. Čudovit pogled, tehnologija, mislim, veza s svetom, enkratno. Predvsem zato, da otroci to vidijo, ker na njih je prihodnost, tako da vidijo te obnovljive vire in ker tudi sami podpiramo tak način življenja. Greenpeace ladje me zanimajo, kako obračujejo z energijo in kako pomagajo okolju. Mavričnega bojevnika lahko obiščete tudi jutri, nato pa bo svojo pot ozaveščanja preko Trsta nadaljeval vzdolž italijanske obale.